Bienvenidos al restaurante Comida en Miniatura. Comida en miniatura. Bueno, yo quiero una hamburguesa con papas fritas. Claro que sí. Chef, sale una hamburguesa con papas fritas. ¡Ya mismo! Les amoureux sont comme le bon vin. Aquí tiene. Pero con esto no voy a quedar lleno. Yo quiero una pizza de pepperoni, por favor. Enseguida. 5 minutos después. Caballero, su pizza. Bueno, al menos está rica. Yo solo quiero una gaseosa. Aquí está, señorita, bien fría. Pero esto me lo tomaré en un sorbo. Casi lo olvido, tenga un vasito. ¿Es en serio? La propina es voluntaria.